Sebelum bahwa aku izin oleh aku, lakum bagi kamu. Inna hadzal ladzi sana'tumuhu. Nah, bahwa ini yang telah kamu buat akannya ini. La makra makartumuhu fil madain. Keubit-keubit, ya, bangat tipuan yang menipu oleh mereka itu akannya dalam kota. Litukhriju minha ahlaha, supaya bahwa mengeluar mereka itu daripadanya akan ahlinya. Fasaufa ta'lamuna, maka lagi akan kamu ketahui mereka itu. Nah, jadi ahli sihé bunoe ka sujud, ka meuiman keu Musa. Nah, meuiman amanna bi rabbil alamin. Meubeungéh lé Fir'aun, ya. Ya, peue ka meuiman gohlom ubé jih meuiman. Nyan buet-buet lagée nyoe, nyoe buet nyang paleng meumalukan. Ya, nyoe kan ka jeuet keu malée teuh. Ya, meunyoe cit ka lheueh peuteubiet ureuëng, ya, dalam nanggroe nyoe. Ya, nyan ka preh akibat, ya. Fasaufa ta'lamun, maka lagi kamu ketahui. Ma yanalukum minni, apa yang mendapat akan kamu daripada aku. Ya, nyan ka preh peuadeueb. Lauqatti'anna aidiyakum wa arjulakum min khilafin. Keubit-keubit aku memotong tangan-tangan kamu dan kaki-kaki kamu min khilafin, daripada berselang-seling. Nah, meunyoe kukoh jaroe uneun, kukoh jaroe wie, ya. Nah, kuadeueb. Meunyoe kukoh jaroe wie, kukoh gaki uneun, selang-seling, ya. Ai yadi kulli wahidin yumna wa rijluhu yusra. Artinya, tangan tiep-tiep satu orang akan kanan dan kakinya yang kiri. Oh, lheueh kukoh, tsumma usallibukum. Kemudian aku salib akan kamu, ajma'ina, sekalian. Nah, nyang kusula, ya, maknanya, meunyoe ka kamu iman hana kuyue. Qalu, berkata mereka itu, ya, inna ila rabbina munqalibun. Berkata mereka itu, bahwa sungguh kami kepada Tuhan kami, ba'da mautina, sesudah mati kami. Artinya, bi ayyi wajhin kana, dengan sering wajah ada ia mati. Munqalibun, kepada Tuhan itu yang dikembalikan. Artinya, raji'una fil akhirat, yang kembali ke dalam akhirat. Nyan jaweueb hana yo bacut piléh. Hana peue keuh. Kamoe watée ka maté singoh, kiban nyang maté. Peue maté neusula lé droeneuh atawa maté keudroe, kamoe woe keupada Allah. Nyoe kamoe ka kamoe meuiman. Ya, maknanya. Nah, nyan hana yo, hana yo bacut piléh, ya. Wa ma tanqimu ay tankuru minna illa an amanna bi ayati rabbina. Dan tidak engkau benci, ya, maka, minna, daripada kami, kecuali bahwa telah kami meuiman dengan ayat Tuhan kami. Lamma ja'atna rabbuna, manakala datangkan kami oleh Tuhan kami. Ya, makna kami na. Tidak kamu benci, hai Fir'aun, daripada kami, kecuali bahwa telah kami meuiman dengan ayat-ayat. Ya, karena ka kamoe meuiman, keusalahan laén hana kamoe. Hana meuiyak peubuet keusalahan laén ngon kah. Memang karena kamoe meuiman nyang keubeungéh keuh. Nah, Rabbuna, ya. Nah, nyang telah kamoe meuiman dengan ayat-ayat Tuhan kami. Lamma ja'atna, manakala datangkan kami. Rabbuna, Rabbana, afrigh alaina sabra. Hai Po kamoe, ya, penuhi olehmu atas kami kesabaran. Inda fi'li ma tu'aduhu minna, li'alla narji' kufara. Ya, hai Po kamoe, neupeunoh oleh Droeneuh ateueh kamoe kesabaran kutika ipeubuet barang nyang jimeujanji ya Fir'aun akannya dengan kamoe, supaya tidak kamoe kembali kepada kafé. Nyang meudoa. Apabila biet-biet cit peubuet teuh, ikoh jaroe kamoe, ikoh gaki kamoe, isula. Nyoe beu-ék kamoe saba. Nah, bék woe lom bak kafé. Wa tawaffana muslimina, dan wafatkan olehmu akan kami akan muslim. Artinya, neupeumaté teuh maté lam Islam, ya, bék maté lam kafé, nah. Bék teusulah ikot teuh, ka gadôh iman lom. Wa qalal mala'u min qaumi Fir'auna lahu. Dan berkata oleh pembesar-pembesar daripada kaum Fir'aun, baginya Fir'aun, "Atadharu, ay natruku Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi?" Adakah kamu biarkan, artinya kamu tinggal Musa dan kaumnya, supaya bahwa membuat fasik mereka itu lam bumoe? Ya, nah, beli Fir'aun hana beungéh, ya. Hana beungéh ilé. Dipancing lom lé Perdana Menteri jih, ya. Nyoe peue ka neubiarkan awaknyan, Musa ngon peungikot untuk peubuet-buet fasik. Ya, kan? Tantang awaknyan ka, tantang jih ka beutôi that, kan? Ya, bid du'ai ila mukhalafatika, dengan menyeru ia Musa kepada mukhalafah engkau, nyan ka abéh jak hôi ureuëng dum. Hai bi ikot droeneuh. Nyan kon buet fasik nyan, kan? Wa yadharaka wa ilahataka. Dan membiar ia akan engkau dan tuhan-tuhan engkau. Nyan teuk soe jak bak droeneuh lom. Nyan tuhan-tuhan droeneuh inan ka keuh hana soe peureumeun lé. Wa kana sana'a lahum asnaman sigharan ya'budunaha. Dan adalah telah membuat bagi mereka itu akan beberapa patung yang kecil, yang menyembah mereka itu akannya. Wa qala, "Ana rabbukum." Nah, wa rabbuha. Nah, jaweueb lé Fir'aun, teupeugah meunan, "Bermula aku itu Tuhan kamu." Dan Tuhannya, ya, dan Tuhannya pengikut Musa. Ya, walidza qala, "Ana rabbukum, ana rabbukum a'la." Dan karena ini berkata, "Bermula aku itu Tuhan kamu yang tinggi." Ya, kan, lôn Tuhan awak kah. Qala, berkata ia, "Sanuqtalu bitasydidi wa takhfif." Selagi kami bunuh, baca sanuqtalu dengan tasydid dan jeuet lom dengan takhfif. Abna'ahum, selagi kami bunuh akan anak-anak laki-laki mereka itu. Artinya mauludina, yang dilahirkan. Wa nastahyi, artinya nastahyi nisa'ahum, dan kami memalukan, ya, artinya kami biarkan akan perempuan-perempuan mereka itu. Ka fi'lina bihim min qablu, seperti perbuatan kami dengan mereka itu daripada dahulu. Ya, jaweueb Fir'aun. Nyoe ancaman keu awaknyan, tabi ancaman. Meunyoe lahé aneuk agam, tapoh. Lahé aneuk inong, nyoe tabiarkan. Ha, takeubah bèk tapoh. Nyan ngat rasa, ya. Bèk hana jiikot lé geutanyoe. Wa inna fauqahum qahiruna, dan bahwa kami di ateueh mereka itu yang kuat, artinya qadiruna, yang kuasa. Fa fa'alu bihim dzalika, maka berbuat mereka itu dengan mereka itu yang beriman akan demikian. Fasyakka Banu Israila, maka mengadu oleh Bani Israil. Ya, qala Musa, berkata oleh Musa, liqaumihi, bagi kaumnya, "Asta'inu billahi wasbiru." Minta tolong olehmu dengan Allah dan bersabar olehmu, ala azahim, di ateueh menyakiti mereka itu. Ya, itu ya Nabi Musa. Nyoe Fir'aun jipeugah, "Teuh lahé aneuk nyang agam-agam bak kamoe jipoh, nyang inong jikeubah, nyoe gara-gara hana meuikot jih." Nah, geukheun lé Musa nyan lakée bantu bak Allah. Dan saba, "Innal arda lillahi yurisuha, yu'tiha man yasya'u min ibadihi. Wal aqibatu lil muttaqin." Bahwa bumi bagi Allah. Geubri pusaka ya Allah akannya bumi, artinya geubri akannya bumi man yasya, kepada ureuëng-ureuëng nyang keundak, min ibadihi, daripada hamba-Nya. Nah, keupeue jak peugah jih meunan teuma? Bumoe nyoe ata Allah. Peue nyang geujok-geujok keuh, eh? Nyan meunan bèk teuh hana geujok geutanyoe beungéh teuh. Nyang ka geutuho jok keudroe lé Allah. Wal aqibatul mahmudatu, dan bermula kesudahan yang terpuji, lil muttaqina, bagi ureuëng nyang takwa, takwa akan Allah. Tapi nyang keusimpulan teuh, nyang terpuja ureuëng nyang takot keu Allah. Qalu, berkata mereka itu, "Udzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana." Nah, berkata mereka itu, "Udzina, telah menyakiti ia akan kami daripada dahulu, bahwa mendatang akan kami dan daripada sesudah barang yang datang, yang kau datangkan kami." Nyan Fir'aun uroe jih ilanya geukamoe, ya, yôh awai. Lheueh nyan jinoe pih droe Musa pih lagée nyan cit. Ya, meunan. Kamoe sabe lam keunong ilanya. Qala, berkata, "Ya Musa, asa rabbukum ayyuhlika aduwakum." Pastilah Tuhan kamu bahwa membinasa ia akan musuh-musuh kamu. Wa yastakhlifakum fil ardi, dan geugantoe akan kamu lam bumi. Ya, meuhana peue keuh. Allah geupeubinasa musoh-musoh awak kah. Ya, meunyoe kamoe iman ngon Allah. Dan geugantoe keulompok laén singoh. Falyanzur kaifa ta'maluna. Maka perhatikan olehmu bagaimana beramal mereka itu fiha, dengannya. Takalon keuh peue tapeubuet. Peue peubuet dan peue teujadi. Ya, walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina bil quhti. Dan keubiet-keubiet kheun Allah, kheun Allah, telah kami seksa akan pengikut Fir'aun dengan beberapa tahun, bil quhti, dengan musim kemarau, wa naqsi minas samarati, dan dengan kekurangan daripada buah-buahan, la'allahum yazakkarun, supaya mereka itu mengingat mereka itu. Artinya, yata'azuna, mengambil pelajaran mereka itu, fayu'minuna, maka beriman mereka itu. Ya, nyan cara geupeutalo Fir'aun, ya, meugeuseksa deungon khueng, hana geubri ujeuen meuthon-thon, hana geubri boh kayée. Meudeuk itu, leumo. Ya, tujuan Allah meunan, mangat icok pelajaran, mangat dihisab bak Allah. Fa iza ja'atuhumul hasanatu al khasbu wal ghina, qalu lana hadhihi, ay nastahqiha, wa lam yashkuru 'alaiha. Maka apabila datang akan mereka itu oleh kebaikan, artinya bahagian dan kekayaan, berkata mereka itu, "Bagi kami ini," artinya kami mustahak akannya, dan tidak bersyukur mereka itu atasnya. Ya, wali Allah. Oh watée meurumpok keukayaan jikheun, "Nyoe hak kamoe nyoe." Kon na syukur. Ya, wa in tusibhum sai'atun jadbu wal bala, dan jika terkena ke mereka itu oleh kejahatan, artinya susah dan bala, yatiru, ay yatasa'amu di Musa, dilempar oleh mereka itu, artinya menghendaki mereka itu dengan Musa, wa man ma'ahu, dan orang-orang sertanya Musa. Ya, meunan tutoe leubeh. Oh keunong nikmat peugah hak jih. Watée keunong musibah, nyan jipeudaléh keu gob. Nyoe cit gara-gara Musa. Gara-gara Musa ngon peungikot Musa nyang amé agama barô, kan ka geubri bala lé Allah keu geutanyoe. Ya, meunan peudaléh keu gob lah. Nah, geutanyoe peudaléh keu gob ka keunong bala. Hai bala awak geutanyoe. Tapi tapeudaléh keu gob. Ya, minal mu'minina, daripada ureuëng mukmin. Ala innama ta'iruhum ay syu'muhum indallah. Ketahui olehmu, adakah tidak? Artinya, ketahui olehmu hanya saja bermula kejahatan mereka itu, artinya syu'muhum, kejahatan mereka itu, indallah, di sisi Allah. Ya'tihim bih, yang geudatang akan mereka itu dengannya kejahatan. Bék kapeugah wak po nyoe po jih. Ya. Nyan dari Allah nyan. Sabab keujahatan droe keuh cit, ka droe keudroe keuh. Walakin aktsaruhum la ya'lamuna. Akan tetapi kebanyakan mereka itu tidak mengetahui mereka itu. Anna ma yusibuhum indahu, ya, bahwa barang yang terkena ke mereka itu daripada sisinya Allah. Nyan hana jiteupeue jih, ya. Ya, asai keunong bala ka lheueh beuncana alam. Nyang jikeumbali keupada Allah han. Ya, beuna. Wa qalu, dan berkata mereka itu li Musa, bagi Musa, "Mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha, fama nahnu laka bimu'minina." Ya, mahma, ya, sangat jauh datang akan kami dengannya daripada ayat, supaya bahwa mengsihir akan kami dengannya, maka tidak adalah kami bagi engkau itu dengan beriman. Ya, nyan dikheun lé awaknyan, ya. Dikheun lé awak pengikut Fir'aun, ya. Ya, jiôh that jarak kamé ayat sihé kepada kamoe. Di kamoe dan barang kapeue kapeugét hana meuiman cit. Ya, ya. Fada'a 'alaihim, maka berdoa ya Musa ateueh mereka itu. Fa arsalna 'alaihimut tufan, maka geukirém ya Allah, maka kami kirém keu Allah ateueh mereka itu akan tufan. Wa huwa ma'un dakhilun buyutihim, dan dianya tufan itu air yang masuk dalam rumah-rumah mereka itu. Wa wasala ila huluqi jalisina sab'ata ayyamin, dan sampai ia air kepada leher orang yang duduk akan 7 hari. Ya, baik, keumeurang kapeue kapeugah di Musa kamoe han deungoe. Geumeudoa teuk trok tufan, ié di langét. Óh watée jiduek, takue lé. Tapi tamong ié khusos lam rumoh peungikot Fir'aun. Lam rumoh awak Bani Israel, nyoe hai tamong, walaupun rumoh santeut, kan. Padum manyang halaman, padum rumoh, tapi hai tamong bak saboh rumoh, tamong bak saboh rumoh. Ya, nyan ban geubri lé Allah, kan. Jeuet meunan lé Allah. Hal nyan wal jarada, geubri daruet. Fa akala zara'ahum wa samarahum. Maka ipajoh ia daruet akan tumbuhan-tumbuhan mereka itu dan buah-buah kayu mereka itu. Hal nyan geukirém daruet lé Allah. Ya, 7 uroe teupeu, ié 7 uroe, daruet 7 uroe. Bina seulaman-seulaman jikab mandum. Bina buah-buahan hai teumé pajoh. Kadzalika, seperti demikian. Wal kummala, nyan geukirém kumul. Kumul nyan susi, ya. Ya, artinya, au huwa nau'un minal iradi, atau dianya kumul nyan bahagian daripada keura. Fatattabi'u ma tarakahul jarad, maka menghabisi barang yang ditinggalkannya oleh daruet. Ya, nyan susi jikheun, kan. Ya, jadi, iji bahagian daripada buah. Iji jak pajoh nyang jikeubah-keubah lé daruet habéh, jipeuhabéh lé buah. Hal nyan wa dhufada'a, dan geukirém lom lé Allah dhufada', cangguek, kan. Famala'at buyutahum, maka peunoh ia cangguek rumah-rumah mereka itu. Ya, lam rumoh cangguek mandum. Wa ta'amahum, dan akan makanan-makanan mereka itu. Makanan itôb. Ya, bu itôb, dumpeue itôb. Tapi watée buka tutôb cangguek. Ya. Cangguek ka duduek-duek ai lam bu, nah. Watée éh cangguek. Watée duek cangguek, kan. Ya, na cangguek watée éh, watée balek han jeuet balek. Ya, nyan ban geuhon. Iduek ateueh pha, watée iduek meunong, iduek ateueh pha jih han jeuet beuet pha. Ya, tapi hana jak peureumeun cit nyan, ya. Ya, watée pajoh makanan, ban jihah babah, ilumpat cangguek lam babah, ya. Ya, jadi brat jameun, kan. Brat jameun Taufik ngon jihnyan. Ya, wad dama, lé nyan geujok ié darah. Fi mayahihim, pada air-air mereka itu. Ié krueng, ié mon, mandum-mandum ié darah. Nyan mandum-mandum nyan ayatin munfasilatin, itu keterangan-keterangan yang berpisah-pisah, artinya mubayyinatin, yang nyata. Ya, ka lheueh 7 uroe sapeue mandum geubri, hana cit. Fastakbaru, maka takabur mereka itu. Anil imani biha, daripada beriman dengannya Allah. Wa kanu qauman mujrimin, dan nalah mereka itu, itu kaum yang berbuat dosa. Nah, walaupun meunan bermacam-macam bala, hana cit, ya. Nah, cangguek, nah, ya, ié raya, ya, buah, ya, ié darah. Nyang geujok keu awak Qibti, ya. Nah, Hana geujok keu awak Bani Israel, walaupun sapat iduek, ya. Ie saboh mon. Watée crông berbeda-beda. Icrông lé awak Bani Israel ie. Icrông lé awak Qibti darah. Pasoe lam ciriek, watée leng berbeda iteubiet. Pasoe lam glah jieb sigoe sapo. Watée jieb berbeda, kan? Jieb lé awak Qibti darah. Jieb lé awak Bani Israel ie. Óh akhé buet, cok ie pasoe lam babah awak Bani Israel. Lheueh nyan ulée lam babah awak Qibti. Tapi watée jiulée darah cit, ya. Nyan tahap terakhir, ya. Nyan ka na meunan yue Fir'aun, lé Fir'aun, ka na laporan bak Fir'aun. Nah, ikôt lé Fir'aun nyang meunan meunoe. Ie ka yue kabom ilée lam babah awaknyan. Eunteuk ka yue ulée lam babah kah. Payah peubuet geutanyoe, payah peubuet. Nah, ipoh teuh. Kabom ie ulée lam babah awaknyan, iteubiet darah. Nah, tapi adak meunan jih meuiman han jih, ya. Leubeh galak ijieb ie gob kabom daripada meuiman, ya. Nah, wallahu a'lam bishawab. Jadi, na manah lah nyoe. Silakan.